Good day, friends. I show you the secular trees here. The secular trees. That is one. These are two here. These are another two here. These are secular trees. That two trees there, beautiful. And amici, vi faccio vedere le piante secolari. Qua al giardino di Vittorio, un altro giardino. Villa Papadopoli. Villa Papadopoli. Ok? Eccolo, questi sono alberi secolari, bellissimi, che per niente in questo mondo che si deve tagliare. Non si deve tagliare. Nothing in this world can cause the cutting of these secular trees. And this is the one I cry. È questo che mi ha fatto piangere, perché ho visto che ha un bambino, è veramente albero secolare, e mi ha fatto venire in mente, this is the one that I cried, because it brought me back to Africa. When I was a kid, when they used to kill chicken, they used to worship trees, our ancestors do worship trees. E non sono antenati, perché sono nata, sono indigena, ex indigena. E tagliano il piccolo polo, puccini, e versano il sangue sulle alberi e adorano gli alberi per portare le fortuna. During when I was a kid, they slaughter little chicken, pour the blood on top of the trees, give a lot of gift to the trees to bring peace to the city. And let's go, andiamo che vi faccio vedere da vicino. This is another secular tree. What is causing me tears? Perché io piango? Perché questi alberi, noi, quello che piantiamo adesso, noi non le vedremo mai più, perché non viene gigante così. Essere umana non è secolare. Essere umana vivi massimo 80 anni, perché quello che ci hanno insegnato, cosa hanno fatto qui? Hanno fatto tipo all'africano qui. This is like in Africa, what they do here with the feather. You see? This feather is something ritual there. Not ritual, not the bad one, not the negative one. The ritual is African tradition. They don't must kill people. It's not for bad thing. It's the ancestors. They worship trees to let peace be. E non sono antenati, adorano gli alberi per portare pace nei villaggi, nella città. E loro non fanno deforestazione, non fanno disastro. Our ancestors don't do disasters. So I show you again the secular tree, the one that made me weep. This is the one. Please collaborate. Beautiful. Here we are nearby. And this is another one there. There are some here. The trees I'm planting today, because I am planting trees, io pianto gli alberi, quello che pianto oggi, se arriva a questo, io devo essere contenta. Se arriva così, devo essere contenta. Perché non arriva mai così prima che io muoio, che non ci sono più. The trees I'm planting today will not reach like this before I die and be no more. Maximum they can reach this way. So please don't cut secular trees. The secular trees is there when you came into this world. It's going to be there when you die. When you cut it, you go back, you don't see it anymore. It's very painful. Don't cut the secular trees. Don't cut secular trees. Se mi puoi far vedere quell'ultimo là, fai zoom. Guarda qua, anche. If you can help me, per favore, to show those two there. Look at how beautiful even those ones. In Africa, dalla mia parte, non lo trovi più. In Africa, in my area, you can't find these trees. It's hard to find these trees now because they cut everything. Very beautiful place. I'm coming back to this place again. And you can see inside the bush, there are houses there. Fa vedere quelle case sotto sotto. Guarda che casa dentro natura che c'è. Non è distrutto. Non è sporco qua. Here is not dirty. The houses are not destroyed. It's part of the nature. Beautiful nature. Thank you very much. See you next. Gracias, amore.